Merhaba arkadaşlar, Lombok'tan herkese selamlar. Jakarta'dan Lombok'a geçtim. Kaldığım otele yerleştim. Odamdan manzarayı gördünüz, gayet güzel. Bugün hemen ilk günüm motor kiraladım ve bir rehber ayarladım. O rehber işini almaya gidiyorum. Onunla beraber buranın yerli kabilelerin kaldığı Sasak köylerini gezeceğiz ve de ünlü şelalelerini gezeceğiz. Bakalım hepsini gezebileceğiz mi? Çünkü mesafeler burada bayağı çok, hani bayağı büyük bir ada. Hani bir yerden bir yere gitmek en az 1-2 saat. Motorumuz burada. Böyle. Motorun günlüğü 80 bin lira. O da ne yapıyor? 4-5 euro yapıyor günlüğü. Hani uygun. Hani herkese tavsiye ederim. Adayı gezmek için, turlamak için kesinlikle bir motor kiralayın. Şimdi haritaya vurduk Google Maps'e. Görüyorsunuz mesafe 35 kilometre 46 dakika diyor ama yani bayağı mesafe var. Başlatalım. Ve hadi yolculuk başlıyor. Lombok gezisine hoş geldiniz. Nasıl çalışıyor bu motor? Evet arkadaşlar, bir 5 dakika mola verdik. Hava da bayağı karardı. Yağmur mu ne yağacak? Şöyle bir yerden bir içecek aldık. Yiyecek de var ya. Bisküvit falan. Gel. Eat. Your chicken. Yeah, alam. Eat. Chicken eat. Yeah, you eat. Yeah. Gel film. Burada tavuklar, horozlar. Şşt. Burada adamlar oturuyor, insanlar. Şşt. And eat one this, one. Yeah, one, yeah. One and two. It's mandarin. Some mandarin. Yeah, two. Allah, küflenmiş mi? Yok. Okay. İki mandarin alırız, yolda yeriz. Yeah. Başka. Krupuk. Yeah. Okay, one this, one krupuk. Krupuk Ambon. Şöyle bir azık yaptık. Krupuk. Yeah. Krupuk Indonesia besar Hongkong. Indonesia, no. Rupiah. 15.000. This and drink. Rupiah? Ya, 15 rupiah. 15 rupiah. Betul? 10. 15. 15.000 rupiah. What? No. Cat is you. Cat. Shh. Han.
Turkey. Şöyle bak dolaşalım ya. Gel film. Şşt. Oo, yola çıktım lan. So. Evet arkadaşlar, galiba geldik. Şimdi rehberi bekliyoruz. Burası da böyle küçük bir kasaba gibi bir yer. Köy. Tabii cami var. Az önce yolda yağmur yakalandım da şimdi güneş açtı gene. İyi yani. Şimdi bekleyelim bakalım. Rehber gelecek mi, gelmeyecek mi? Acıktık da ya. Şurada bir şey yesek mi? Kurupuk aldıydım yolda. Onu yiyeyim bari ya. Daha rehberden haberi yok. Evet, rehberimiz geldi. Lily. Hi. Where are we going? We will go to the waterfall, Sendang Gile waterfall, and as you wish, Sasak village. Okay. Okay. So you are a traveler? Yeah. Okay. You drive or? Up to you. I don't, you know the way. Maybe you drive. Okay, let's go. You have a helmet or? Okay, I have a helmet, but I put on inside. I have so just one. I need to go back. Okay. Yeah. Okay, so if you don't mind to watch me. Yeah. Good. What a minute. My friend is a come out. Evet, önce bir şelaleye gideceğiz. Sonra bir eski Sasak village, Sasak köyü, yerli halkın kaldığı köye geleceğiz. Okay, I will go right now. Yeah, take your helmet. Evet arkadaşlar, bir saat yolculuktan sonra ilk durağa geldik. Şöyle güzel bir manzaralı bir yer. For couples, honeymoon. Yes, it's very sweet for them. You can see the. You like it? Yeah, Okay, you can. I can swim. Yeah, sure. And another side, there is a private pool for the guests who stay here. Is this a hotel? Yeah, of course. This is the room. You can choose the room. Oh, This is very. otelmiş burası ya. Can go there? Yeah, sure, you can. Watch out. Bir saat falan motoru sürdü rehber. Yani basıyor bana 70-80 gidiyor, yani ben kullansam motoru 2 saate varırız. Şöyle bakalım bir ya. Of. Abo işte bu ya. Lombok budur arkadaşlar. Şimdi Lombok'un en kuzeyinde böyle manzaralar çok, oteller. Gerçekten süper ya. Rinjani Lodge. Benim kaldığım yer biraz daha şey oluyor, West Side'da, West. Orada daha çok böyle merkez olmuş oluyor. Yalnız bu kuzeyde daha çok doğa, manzara süper. Yeah, it looks amazing. You can go check it from the right side. Aa. Otelin fiyatını soralım mı diyor. Do you know the price for this hotel night? Yeah, it's offer 1 million, 1 million IDR. 1 million, one night. 1 million 500, yes. 1 million 500. Yes, Oh, it's that's a like little expensive here. 100 euro. Yeah. Geceli 100 euro. Yani baksana, şuraya oturup hayatınızı düşünebilirsiniz.
geleceğinizi, neler yapmak istediğinizi böyle oturup düşünebilirsiniz. Foto seansı. Yes, good. Bayağı fotoğraflar çekti. Wow. Wow. You can move to another place. I think Oh. it's good. Wait. Can you zoom? No. Yeah, sure. You can zoom it. Is this my belly or the t-shirt? Your belly. Wanna take a... No, yeah. That's not my it's a t-shirt. So. Is it good? Tamam, balina gibi. Yeah, it's a t-shirt, yeah. T-shirt. Okay, you wanna try again to take a photo? No, it's good. It's good, yeah. Okay, I think you need to move to another spot from the full. It's enough, right? Or It's okay, up to you. photos? I mean, photo is good, yeah. Okay. Tişört de bol, bayağı kilolu gösteriyor. Oh, vay be. Okay, you will stand up. Şu aşağısı uçurum mu ya? So. Bayağı fotoğraflar çekti ya. Bayağı zormuş öyle poz vermek ya. Oh yeah, good, good. Oh, so. Wow. Nice. Okay. Terima kasih. Welcome. Sama-sama. Sama-sama. Evet arkadaşlar, şimdi şelaleye geldik. Oraya giriş yaptık. Giriş turistlere 40.000 lira. Şimdi aşağı yalnız bir iniş var. Şöyle yaklaşık yarım saat. Şimdi oraya gidiyoruz. So it's like half an hour go down. Yeah, 1 hour to go down and climb up. Totally 1 hour. 1 hour, yes. Okay, yani half an hour, yani yarım saat. Şimdi gidiyoruz. Hadi. What was the name? Sendang Gile waterfall. Sendang Gile. Yeah. Okay, 2 tane şelale varmış. Ve Sendang Gile is the biggest one, right? Sendang Gile şelalesi Lombok'un en büyük şelalesiymiş. Waterfall. First one. 2 tane şelale varmış burada. İlk uzaktakine gideceğiz. Dönüşte de buradakine bakacağız. Evet, şelaleler göründü. We go down. Yeah, no go back, that's waterfall. So. Wow. Wow. Monkeys. Yeah, there is one here. Maymunlara. Şşt. Çok dik bir merdiven. So. Hi. Oh, so what's that? You can try later. It's so much fun. I don't have a swimming. Yüzme kıyafetleri olsaydı şuradan girerdik. Hazırsızlık geldik ya. He? You can put your phone without worry. Phone with the what? Without worry. You can walk normally without worry. Here. Yes. Yes, I don't worry.
Oh, here is also hot, yeah. huh? Yes. When you reach the Ter bastı. waterfall, you wanna get fresh with the jump into the waterfall, but be careful. Be careful for the rocks. From maybe something stone fall down, Oh, yeah, so yeah. don't to be closer with the waterfall. Yeah, yeah, yeah. Oh, so Very cool. yeah, it's nice. Oh, su buz gibi ya. Hello, how are you? How are you? I'm good. Terima kasih. Evet, ilk şelale göründü beyler. Ayakkabıyla gelirseniz ıslanır ayağınız. Benim plastik terliklerim var, o yüzden rahat oldu. Burada insanlar oturuyor. Rehber de beni arkadan çekiyor. Very beautiful. Vallahi. Okay, let's I take a photo for you. Burada yüzülür de ya. So. Su geliyor ne güzel ya. We go further. Where? You need to swim to make your body faster. I don't have a. You just I can swim, yeah. no, you just maybe just enjoy the water. Yeah, yeah. You just jump into the water. Oh, we go. Oh. Burada süper yüzülür ya. If you standing here, also it's a nice view. Okay, yeah. Fotoğraf çekecek. Like this. Woo! Süper ya, süper. Aa, aa. Bakso ayam of Bakso, yeah. bakso soup. Meatball soup, yeah. Okay. That's it. Yeah. What else can I try more? What? But I'm not sure here is available in this village. What? What I call? Have ever you tried poaching? Poaching? Poaching, ayam paliwang. Have ever you Wow. tried in Lombok? No. What is it? It's so. But you like a spicy food? Spicy. Do you Yes, like? yes. Okay, you will love it. You should Okay, we try it. try it later. But
here is not available. At least Here not. Here is. I mean that in this area, in a Senaro village, this place name it is Senaro village. Sinaro village. Be ready when we climb up, you will lose half your breath. Evet arkadaşlar, şimdi o büyük şelaleye geldik. Sendang Gile. Az önceki Sendang'in değildi, başka bir şelaleydi. Gerçekten bu bayağı yüksek ama burada yakınına varılmıyor yani. Here you cannot swim. Lily. What? Here you cannot swim, ha? Here. No, you can swim. You can go down and enjoy the Oh, water. you can down. Aşağı iniliyormuş ya. Gerçekten bayağı yüksek ya. Şöyle bakın. Az önceki ama daha yakından görebiliyorduk. Gerçi buna da aşağı inebiliyor musun? Şöyle bakalım nereden gidiliyor. Ha, buradan iniliyor ya. Evet. If you bring some food, they will attack you. Attack. Attack you, yeah. They are so wild when see people bring some food. They pick it. Yeah, of course, they are starving. Starving? Starving, yeah, they are starving. Why? Because there is less people give them food here. Oh, but they have food in the nature. They can eat bananas. Yeah, but there is no banana here. What Except they eat then? I have no idea why, how they can survive here. Yeah, they can Maybe survive. they just eat some fruit here, like Yeah, fruits, mangoes. yes, a jackfruit. They can eat. They are predators. They can eat birds, snakes. Oh, snake! I'm scary with snake. Ah, cobras. Oh. Okay, now the waterfalls is finished. Finished. Evet. We will go to the. Şimdi 2 tane şelale gördük. O şimdi bitti. Tekrar girişe doğru tırmanacağız. Ondan sonra da bir Sasak köyüne gideceğiz. Bu yerlilerin kaldığı bir köy. Orayı gezeceğiz, ziyaret edeceğiz. Hadi bakalım. Tired? Yeah. Now you feel a lot heaty right now. Yeah. Muscles. Evet arkadaşlar, şimdi Sasak Kampung Traditional Desa. This is a Sasak village. Yes. In a Senaro village. What does Sasak mean? What is that? Sasak is the name of the community here. The real local people. Real local people. Yeah, Lomboknese. The name it is Sasak. I'm as well a Sasak. You are also Sasak. Yes, I'm a Sasak. Okay. Bazı burada yerlilere Sasak insanlar diyorlarmış. Şimdi de burada böyle evler var. We go in. Yes, sir. You can go in. Hello, hi. Bismillah. Okay, just explore. What makes Sasak so special or unique or different? Traditional. Yes, traditional ancient, Hello. ancient people. Sasak came from ancient people. People, kids born here, they stay here, or they go also outside. No. They born and rise here and build house. Here, stay here. Yeah, They never go to the city, Jakarta, or never been. never. Never been. Only maybe around this island. And school? Yeah, of course. They went to school, attend school. Outside, they come back. Yeah, of course. It's for a kid. Evet. Yani burada
doğan insanlar genellikle Yeah. burada kalıyorlarmış. Near of their house, they just have like cows. Cows, yeah. Yes, and there is a goat. For the milk. Or No, just no, no, what? just for they just rise up and then when the time they will sell with the high price. Oh, evet ya, geçileri, koyunları satıyorlar. But not so much. 2 and 1 here. 2. Yeah. No, you will see. Şurada, what is it? Shower or? Yeah, they will take a shower in this place. Yeah. You wanna check it? They do outside, just outside. Yeah, just close with Evet, the evet, orada banyo yapıyorlar ya. cloth. Look, it's so funny. Yeah, it's nice, eh? We can go also in the house. Of course, you can check it. Yani böyle samandan, tahtadan, bambu. I will tell them one of them to check it inside their house. Aa, Dog. Oke, Bapak maaf boleh lihat rumahnya, dia penasaran pengen lihat dalam rumahnya kayak gimana, boleh? Ndek cuman anu doang, kita doang marak ngumben pandu alik dalam. Şimdi içeri bakabilir miyiz diye Cuman soruyor. anu doang milih kita doang ruwe alik dalam. Enggak. Oh, sinat alloy. Not. Not he not alloy. I will ask another people if you curious wanna see inside. Anu teman saya penasaran pengen lihat rupa di dalam kayak gimana, boleh lihat nggak? Boleh. Hello. Ali. Yes. Allow you to check inside. You curious? Yeah, just can we go? Yeah. Evet, şimdi evin içine bakacağız. So the traditional house look like this. Oh. How many people stay here? Just one lamp. No. Yeah, I think so. Baya karanlık içeri. Yataklar var, 2 kişilik. Yeah. So Ali, in this small house, there is 9 people stay in a small house. Here in this room. Yeah. Yeah. Who are them? Bu odada 9 kişi kalıyormuş. Yeah, there is Üstte de var herhalde. my parents. Your parents? Yeah, and then my wife. Oh, your wife? Really? Yeah. So you stay together here? Yeah, my father and my. How old are you? I mean, my brother and my sister. Okay, you Then my say daughter. Here is a 9 people stay in the small house. Your parent, you with your wife. So which is your bed with your wife? Yeah. Here? Burada evli arkadaş hanımıyla orada yatıyor. Yeah. Where Burada is your anne, parents, babası falan. sleep? Your parents. Because. Halo, selamat. Sorry. Bisa bahasa Indonesia? Indonesia, no. Turkey. Turkish. Mungkin bisa bahasa. Evet, burası böyle bir köy hayatı ya. Hay. Bildiğiniz köy hayatı. Belirli bir kabile gibi. I will open this for you. You can eat this. Yes, sure. You can try. You wanna try? Oh, sorry. Oh, watch out. It's okay. It's What good. is it? Do you like? Good, yeah. Here, I will So try. why are they more precious than a human? Okay. I have before I have a story. One of this their wife here is pregnant and the time to deliver the baby newborn, and the wife is have like complication. She should to transfer to the center hospital, but you know what the husband saying?
I don't want to transfer my wife to the center of hospital because there is no caring our God or our coach in a house. So they just worried maybe the like a type or robber will pick up them. Yeah. And they decided to transfer their wife to the center of hospital. They haven't. They have not. It's And real story. They take back the his wife to the house, even though the wife is in the critical conditions. It's real Yeah, story. it's a fun fact. Real. Yeah, it's a fun fact. Köy, kabile, hayat ama hepsinin motorlar var. Hello. Şşt. Ne güzel kuşlar var ya. Şşt. Burada yemek yiyorlar. Hello. Hello. How are you? Good. Salamat. Good, good. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Değil mi ya? Tavuklar öyle geziyor. Şurada bir şey var yerde, oraya bakalım bir. Bu ne acaba? Kahve ya bu. Kahve. Coffee. Aa, şunlara bak ya. Şşt. Hen? Aa, üstüne çıktı bak hele. Şşt. Ordinary. Is this coffee, right? Yes. Let's check it. Kahve bu ya, kurutuyorlar. Yes, coffee, right? Yes, Or this is not? coffee. Yeah, this is coffee. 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 Yeah, this is a coffee. This is the set of Yeah, coffee. yeah. Coffee. They